Оксана Рамач и Ивана Пейович, два товаришки котри ше часто сваряю о дзивоцких тайнох. Чи ше то случує на лавочки, о котрей шпиваю, дораз дознаме. Текст композициї з тим насловом написала Мелания Римар, компоновала ю єдна з виводзачкох Оксана Рамач, а зоз аранжманом помогнул Юлиян Рамач. Най ше пачи. Змагательну часц того вечара предлужуєме з композицию Чижми мойо, котру одшпива млади интерпретатор, уж доказани на фестивалу Червена ружа, и дебитант на Ружовей заградки Алексей Сивч. Текст написала Мирослава Даждию, авторка найвекшого числа шпиванкох виведзених на Ружовей заградки. Композитор шпиванки Чижми мойо Йовген Надь, а аранжер Ференц Ковач. Весна Надь и Андрея Бучко буду шпивац о любови. Наслов їх композициї Мойому милому. Весна Надь тиж и автор текста и музики, а аранжер Йован Йованович. Послухайме их. поплатани, ноци мойо нєвиспани. Лєм пре тото винко червене и пре єдно дзивче любене, лєм пре тото винко червене и пре єдно дзивче любене. Чиж ми мойо нє слухаю, вше до карчми облукаю. Там я пиєм винко червене, лєм пре гевто дзивче любене. Там я пиєм винко червене, лєм пре гевто дзивче любене. Чиж ми нїґда нє вистаню, кед до карчми понагляю. Там я пиєм винко червене, ей, пре єдно дзивче любене. Там я пиєм винко червене, ей, пре єдно дзивче любене. Чиж ми мойо ходза вшадзи, а мой оцец так ме радзи. Нє пий, сину, винко червене, зохаби це дзивче любене. Нє пий, сину, винко червене, зохаби це дзивче любене. Нє пий, сину, винко червене, зохаби це дзивче любене. Надь нас одведзе на керестурски поля, о котрих у шпиванки „Паприґарска“ шпиваю писатель текста Михайло Зазуляк и композитор и аранжер Юлиян Рамач. Шестри Ана и Гелена Бучко и того року приходза з композицию котру за нїх пририхтали уж преверени авторски тандем Юлиян Бучко, композитер, и Агнета Папаргаї, писателька тексту. За шпиванку „Червена ружичка“ аранжман написал Мирослав Тубич. Послухайме их. Я паприґар керестурски, надалеко ми познати. Живем, шеєм и допатрам, в яри садзим и заливам. Други док на морйо иду, а я в лєце мам паприґу. Керестурски я паприґар, заробени кажди динар. А кед єшень поля злаци, та паприґа теди плаци, лєбо берац и предавац, нє врацам, лєм ми под кошулю шерцо биє и вира до краси знова жиє. Лєм ми под кошулю шерцо биє и вира до краси знова жиє, и вира до краси знова жиє. Наташа Цирба нєшка вечар вола на Валцер младосци. Голєм ше так гвари у шпиванку котру компоновал Михайло Барна. Радмила Барна написала текст, а аранжер бул Душан Шеварлич. Цо ше скрива у рускей души, одгаднє нам Михайло Будински, котри на Ружовей заградки наступа други раз и як интерпретатор, и як автор музики на текст Татяни Дротар-Будински. Аранжман за їх другу заєднїцку композицию написал Зоран Богданович. Послухайме их. краю. Барз давно зме пришли з високих Карпатох, до ровнї зме зишли, на широки поля бачванскей ровнїни. Далєко од своєй милей оцовщини, на широки поля бачванскей ровнїни. Далєко од своєй милей оцовщини. Тебе шпивам, ровнїно моя, душа руска вше будзе твоя, и тото шерцо, и тоти людзе, вше то лєм твойо наймилше будзе. Тебе шпивам, ровнїно моя, душа руска вше будзе твоя, и тото шерцо, и тоти людзе, вше то лєм твойо наймилше будзе. Ту до того краю остац зме пришли, по тим ширим швеце за хлєбом зме ишли. Як мац родзена, ти нас привитала єдней давней яри, кед лїпа розквитала. Як мац родзена, ти нас привитала єдней давней яри, кед лїпа розквитала. Тебе шпивам, ровнїно моя, душа руска вше будзе твоя, и тото шерцо, и тоти людзе, вше то лєм твойо наймилше будзе. Тебе шпивам, ровнїно моя, душа руска вше будзе твоя, и тото шерцо, и тоти людзе, вше то лєм твойо наймилше будзе. Полюбел Руснак широки поля, занавше будзе то його доля. Кадзи год пойдзе, вшеци ше враци, любов спрам тебе нїґда нє траци. Чули зме перши седем композициї. Як сце могли замерковац, у їх провадзеню участвовали и госци Велького тамбурового оркестра Радио-телевизиї Войводини, а то Боян Глушица, виолина, Владица Станкович, флаута, Богдан Ранкович, кларинет, и Ондрей Магловски, гармоника. Дзекуєме им же збогацую звук нашого фестивалу. Пред тим як цо послухаме шлїдуюци осем шпиванки, надпомнїме же побиднїкох 20. Ружовей заградки вибераю фахови жири и публика. Мария Холошняй, предсидателька жирия, у котрим ище Кветослава Бенка и Олена Планчак-Сакач, пожадайме им з аплаузом успишну роботу. Нащивителє у Студию М достали гласацки лїстки, на котрих заокружа лєм єдну шпиванку по своїм смаку. А ви, почитовани слухаче и патраче, котри нас провадзице прейґ електронских медийох, гласац можеце также по волаце телефони 525 492 лєбо 6622820, лєбо 425588, локали 353 и 354. Гласац можеце и з посиланьом СМС-а. Гласа ше зоз шицких мрежох мобилней телефониї, алє лєм зоз нашей жеми. Гласац будзеце так же на число 3232 пошлєце порученє з текстом „Рузова“ и без розмаку допишеце число композициї за котру гласаце од 1 та по 15. Цена порученя 30 динари плюс цена порученя основного СМС-а и порциї. Зоз єдного телефонского числа можеце посилац найвецей пейц порученя. Кед же нас провадзице прейґ интернета, гласац можеце так же пошлєце число писнї на имейл адресу rusinska.radio@rtv.rs. А тераз преходзиме на шлїдуюци осем шпиванки. Цо ше случовало при Старей студнї, дознаваме од Танити Ходак и Валентини Югас. Маґдалена Горняк-Лелас написала музику по тексту Мариї Скубан-Горняк, а аранжер Бранислав Тубич. Потим послухаме и Ноцну писню у виводзеню трия котри творя Верица Салонски, Нестор Пушкаш и Марко Радишич. Текст написал Янко Грубеня, а музику и аранжман Михайло Лїкар. Най ше пачи. Дівчатце возим, там дзе красни ноци нєпреспани били рана вєдно дочекани. Кед дюрдьовски гудаци заграли, нашо чувства ше до писнї зляли, цо ше длуго повалалє чула, жимскей ноци, кед ши моя була. Кед дюрдьовски гудаци заграли, нашо чувства ше до писнї зляли, цо ше длуго повалалє чула, жимскей ноци, кед ши моя була. Я з Девеню, а ти на Лебарцу, зишли зме ше нєдзелю на танцу. Чарни очи, очи авраново, попатрели очи ґестиньово. Кед дюрдьовски гудаци заграли, нашо чувства ше зоз писню зляли, цо ше длуго повалалє чула, жимскей ноци, кед ши моя була. Кед дюрдьовски гудаци заграли, нашо чувства ше зоз писню зляли, цо ше длуго повалалє чула, жимскей ноци, кед ши моя була. Задул витор, задул жимни моцни, а годзини понагляю ноцни. Щешлїви зме були обидвойо, и гнїздочко кед зме нашли свойо. Кед дюрдьовски гудаци заграли, нашо чувства ше до писнї зляли, цо ше длуго повалалє чула, жимскей ноци, кед ши моя була. Кед дюрдьовски гудаци заграли, нашо чувства ше до писнї зляли, цо ше длуго повалалє чула, жимскей ноци, кед ши моя була, жимскей ноци, кед ши моя була. О чим то Мирела Мали найволї роздумовац, пове у шпиванки Наймилша думка, за котру текст написала Мирослава Даждию, а компоновала ю Татяна Колєсар-Ґвоїч. Аранжман написал Ервин Малина. Ивана Превизер зоз шпиванку Одаванка здогаднє на дзивоцки роздумованя о найважнєйшим дню у єй живоце. Текст за тоту шпиванку написал Владимир Дїтко, музику Драґана Ґлувня-Бабич, а аранжман Петар Попа. ше будзе мой дом. А кед це, драги, шветом однєшу, будзем зоз тобу, будзем твой сон. Чувай ме у сну найкрасшим, цо любов ноши през цали швет. Най ше замерли до моїх гласох, най ме облапи, кед тебе нєт. Наймилша думка, найкрасша писня, у оку твоїм шветло сцем буц, а витор ярнї обнє ци шепта, сцига лєм ти най то можеш чуц. Наймилша думка, найкрасша писня, у оку твоїм шветло сцем буц, а витор ярнї обнє ци шепта, сцига лєм ти най то можеш чуц. Чувай ме у витре ярнїм, цо любов ноши през цали швет. Най ше замерли до моїх гласох, най ме облапи, кед тебе нєт. Наймилша думка, найкрасша писня, у оку твоїм шветло сцем буц, а витор ярнї обнє ци шепта, сцига лєм ти най то можеш чуц. Наймилша думка, найкрасша писня, у оку твоїм шветло сцем буц, а витор ярнї обнє ци шепта, сцига лєм ти най то можеш чуц, а витор ярнї обнє ци шепта, сцига лєм ти най то можеш чуц. Винчанє руши. Пахнї, ружо, през наш живот цали, же би любов вично нам тирвала, як пришага цо зме вєдно дали. З ружичку на винчанє руши. Пахнї, ружо, през наш живот цали, же би любов вично нам тирвала, як пришага цо зме вєдно дали. Руку пита, шерцо сом уж дала, перши поцилунок ше памета. Ми шо през наш живот цали, же би любов вично нам тирвала, як пришага цо зме вєдно дали. Пайташочки ище дакус дзинка, а кед злиза щесца руши зонка, будзе зо мну, пайташочки мойо, любов моя, як морйо глїбока. З ружичку на винчанє руши, пахнї, ружо, през наш живот цали, же би любов вично нам тирвала, як пришага цо зме вєдно дали. З ружичку на винчанє руши, пахнї, ружо, през наш живот цали, же би любов вично нам тирвала, як пришага цо зме вєдно дали. Любо Рац, автор тексту писнї „Стара тамбура”, за котру музику компоновал Горан Еделински, аранжман за тоту композицию написал Дубравко Исаков, а одшпива ю Борис Маґоч. Николаї Сивч ше попачел єден ошмих, а чий є, дознаме у композициї „Найкрасши ошмих маш”, за котру текст написала Мирослава Даждию, а автор музики и аранжману, велї з вас уж нагадую, Мирон Сивч. Най ше пачи. У куце стара тамбура, струни єй цалком спущени, давно ю дак зохабел, пошол вон до цудзей жеми, давно ю дак зохабел, пошол вон до цудзей жеми. Зохабел свой мили валал, зохабел ту гнїздо свойо, а у тим гнїздзе голубка, мали голубчата двойо. Зохабел свой мили валал, Стара тамбура, уж давно нє штимована, давно ю гудак зохабел, нє грає на нєй до рана, давно ю гудак зохабел, нє грає на нєй до рана. Нє пошол вон пре богатство, нє пошол вон пре долари, пошол вон же би голубки на столє вше хлєба мали. Нє пошол вон пре богатство, нє пошол вон пре долари, пошол вон же би голубки на столє вше хлєба мали. У куце стара тамбура, прах на ню помали шеда, и вона як и голубка, кажди дзень гудака чека, и вона як и голубка, кажди дзень гудака чека. Чека го и голубица, пай кашец за нїм жалую, а вше кед сциха заграю, його тамбуру чую. Чека го и голубица, пай кашец за нїм жалую, а вше кед сциха заграю, його тамбуру чую, а вше кед сциха заграю, його тамбуру чую. пришов швет, белавих птицох нє на цалим швеце, таке як наша любови нїґдзе нє. На цалим швеце, таке як наша любови нїґдзе нє. Обла ме кед витри дую, притуль ме кед цунко швици, остань ме вєдно кед зме щешлїви и кед ше слїза заблїщи. Обла ме кед витри дую, притуль ме кед цунко швици, остань ме вєдно кед зме щешлїви и кед ше слїза заблїщи. Ти писнї мили глас и мой радосни час. Любов най квитнє и най ше будзе музика коло нас. Любов най квитнє и най ше будзе музика коло нас. Обла ме кед витри дую, притуль ме кед цунко швици, остань ме вєдно кед зме щешлїви и кед ше слїза заблїщи. Обла ме кед витри дую, притуль ме кед цунко швици, остань ме вєдно кед зме щешлїви и кед ше слїза заблїщи. Обла ме, притуль ме. Вилїчим милого, твердзи Александра Яншик у шпиванки за котру текст написал Дюра Латяк, а музику найплоднєйши композитор у тих наших 20 ружових заградкох Ондрей Маґловски. За аранжман бул задлужени Зоран Дракула. Саня Полдруги зна же за шицки бриґи найлєпши совит може достац од мацери. Прето го од нєй и пита у шпиванки Мамо, за котру текст и музику написал Мирослав Пап. Послухайме ю у аранжману Йована Летича. любим зоз каменя шерцо ма. Вона други джмурка, каждей шора добре зна. Мамо, мила моя мамо, гоч на руби стане цали, цали швет. Я го щиро любим и красшого за мнє нєт. Мамо, мила моя мамо, гоч на руби стане цали, цали швет. Я го щиро любим и красшого за мнє нєт. Того кого любим, душу мою навше вжал, же ше враци, мамо, тварде обецанє дал. Мамо, мила моя мамо, гоч на руби стане цали, цали швет. Я го щиро любим и красшого за мнє нєт. Мамо, мила моя мамо, гоч на руби стане цали, цали швет. Я го щиро любим и красшого за мнє нєт. Вечар цепли облак отворени будзе знац. Придзе мили сциха, будзе, мамо, при мнє спац. Мамо, мила моя мамо, гоч на руби стане цали, цали швет. Я го щиро любим и красшого за мнє нєт. Мамо, мила моя мамо, гоч на руби стане цали, цали швет. Я го щиро любим и красшого за мнє нєт. Я го щиро любим и красшого